I lawmman dite uh lungtunhuai tuak mahmah, gik mahmah. Nitak pha. Nitak pha. Tukum in a kitaitehna, kum dang banglou tak in a, bangzah hiam outdoor in a sai a. Huaite result puanna kha. Ken a individual a item nih result puanna kon nei dia, huchia ka lawmte'n a banban a chuan kizom ding dan ka hi uh. Tu, bang khat thohtan ni zan hun a i item te, huai chu penalty kick toh kitaidemna, huaite result i puang masa pen ding a. Hiai a result i puanna hun a, i lawmman te hon piak khiak sak ding in a, BYF chairman, heutupa Zamginmang Guite amah i chial ahi. Penalty kick a i pan dia, hiai penalty kick kha i chat ding tang chot a, a pangngai te a hilou in a. Kipumpek in, amhai zen a kipe in huai, amhai a bei ma a kha goal shot gei di maw. Huchia kha a goal khum siamsiam kha first toh second lawmman kipe ding dan ahi. Numei i puang masa diam ahihkeileh pasal a. Ladies first chi ven pasal a i puang masa dou leh. A chih leh pasal a kha, hiai penalty kick hun a, siam tak a goal a ball hon khumsak, a khatna hon laksak, unaupa Nangminlian Guite, Benjamin Group apan ahi. Aman kha lawmman la diang tuan leh. A nihna ding in a unaupa Zamlunsiam, Joseph Group apan ahi. Tuna numei lam a i puang zom ngal dia. Numei a a khatna hon laksak, unaunu Kimmuanching, Joseph Group apan mah. Amah hon laksak thei ding, a nu hon laksak leh maw. Unaunu Kimmuanching, Joseph Group apan a khatna la hi aman. A nihna ding in a unaunu Esther Siamngaihlian, Joseph Group apan mah. Heutupa na dinsak lai hen la. Tua kitaidemna, hat tak a hon taisak leh khatna hon laksak, numei lam i puang masa ding a, a khatna ding in a unaunu Lamthianlem, Benjamin Group apan ahi a. A nihna ah Mary Chingnunhoih, Joseph Group apan ahi. Benjamin, theikhial. Tuna pasal lam a i puang ding a. Pasal lam a a khatna hon laksak, unaupa Nangminlian, Benjamin Group apan ahi. A nihna hon laksak, unaupa Thanggoulal, Joseph Group apan ahi. Heutupa'n hon na, a tutna lam hon na zot sa hen la, kipahhuai mahmah e. Tuna ken prize sawmna hiai teng kia tin kon zou di. Prize hawmna i sunzom ding a. A ngaklahhuai mahmah kon puang ding a ken. Ken puang di hileh, tuni a contest toh kisai ahi a. Khatna singkhe pai kidemna ahi ding a, a nihna bialpuak kidemna hi ding ahi. Kei hon piak dingte kipahman hon piaksak dingin a, heutupa, thugentupa kon chial ding a, aman piakkhiatna hon neihsak leh. Result kha i theihsa leh ahi a, kon simkhe ding a, pasal lam a i pan ding a, singkhe pai kidemna i pan ding a, khatna second prize hon laksak dingin a, Joseph Group apat in a, heutupa Thangmuan Ding Guite. A ban i sunzom ngal ding a, singkhe pai, Phailian saptuam sunga ding a, singkhe pai siam penpen a i neih uh, Joseph Group apat in a, heutupa Zamginmuan Guite. Amah kha a siam dan, a nunglam a leh pai thei ahi. Kipahhuai a. A ban ah numei lam a i pan nawn ding a, singkhe pai kidemna second prize hon laksak unaunu Joseph Group apat Tinglalchawi. A siam penpen hihna khatna hon laksak dingin a, Joseph Group apat mah in a, heutunu Esther Siamngaihlian. Hiai teng kha singkhe pai kidemna result i puan theih ahi a. Benjamin Group te min kha sim khalou ka bang a, a ban ah hong om maithei ahi. Joseph Group te kha singkhe pai kidemna kha amau group ngen in la kha uh chihna suak ahi. Tun a bialpuak kidemna i pan ding a, numei lam a i pan ding a, bialpuak siam penpen hihna a nihna hon laksak Benjamin Group apat in a, unaunu Hoihngaihmawi. A ban hon zom dingin a, a khatna hon laksak Joseph Group apat in a, unaunu Chingngaihkim. Amah kha ei lak a ding a bialpuak siam penpen ahi. Tuailaite lak apat in a. Pasal lam a i lut ding a, pasalte leh kha kimaimai lou ahi, bialpuak kisiam mahmah. Nihna hon laksak dingin a, Joseph Group apat in a, heutupa Zamlunsiam. Amah kha bialpuak siam mahmah ahi. Khatna pasal tengteng lak a bialpuak siam mahmah i telkhiak, Benjamin apat in a Lamsuanlal Guite. Amah kha bialpuak siam mahmah hi. Heutupa non tutsak hen la. Hiai teng kha ken i kitaitehna kon puang thei ahi di. A ban lawmte non sunzom leu. Tawpna leh zohna dingin a ken kan la ding a, hiai kei hawm sunga prize hon hawmsak dingin a, advisor a i neih uh, local chairman pa amah ka sam dia. Banah Tuailai Day teng a om gige, tua omlou, hiai na theih uh nih, hon gen di leh nih, nih chauh. Theilou maw? Lasak kidemna toh debate chi a, huai tegel i la siamna bang i a zat nam lou pah maw a dia bang. I hoihna khong a zatna di omlou mah bang a. Banah i missile siamna bang maw, zatna di omlou mah bang tutung i. Hileleng tutung i chi tuam mawngmawng dia i sai sawm mah hi a, outdoor ngen kisai. Huaiziak ahi nuam leng kisa maithei. I chi ding a, a nuam dan in i koih ding a. Tuna ken hi musical chair tutna kituh a kon pan ding a. A khatna, hiai. Den lam a bel puak kidemna na chi chi ua, bel sunga bangmah omlou hia? Om. Bang om a, tui om. Bel sunga tui puak kidemna chin khek le hoih. A tui leh a kim lai tan ahi. Chi kan gen di le. Musical chair. Numei lam a kon pan ding a. Tutna tuh hat penpen. Khatna Mary Chingnunoi, Benjamin apan ahi. A nihna Hoihngaihmawi, Benjamin group apan mah. Pasal lam a khatna laksak kha kei ka hi. A contest te khong amau leh amau kilak uh na chi kha ding ua. Mi tawm ziak a ei leh ki ut sim leh hi mah ai chiang a hi. Hena kihen lut mai chih dan ahi a. Huai na na theihsiam di uh kon ngen ahi. Banah a nihna heutu Tuanmuanlian. Treasure hunt a kon pan ding a. Dakhawk penpen. I chi dia dakhawk penpen. Huai hi dakhawk penpen hi heutu Dongkhanmang ahi a, aman hi 12 tak mu. 24 kisel lak ahi, 12 mu ahi a, first to second hi a nih nih a la zomah hi la ahi a. A lak tengteng a va kin ka thiam zia leh maw. First to second pe masa maw. First to second na chi na thuai ni pe pah ding a. Laksak ding heutu Dongkhanmang. Treasure hunt hi. Aman kha biakin compound sung thei suak gawp. Huaiziak ahi, 12 a mu tak a, a dang teng chan sa piak chih thei. Ana om lai la. A la sa huai dia. Huai zoh. A tam mu second serial number. Chih maimai. Serial number 17 toh 21 mu. Heutu Paukhanmuan. Ke Paukhanmuan. Ama muh tegel kha 17 toh 21 ahi. Ama di mah hi. A ban ah serial number 12 mu. Chingliankim. Heutu Chingliankim. 12. 12. A ban ah Baby Kholmuankim, serial number 23. A ban ah Niangmuanching, serial number 16. 16. Banah Biaknunmang, serial number 7. Banah Lamthianlem, serial number 19. A banah Thanggoulal, serial number 10. Aman ni tuni taklam a a thak set a muh pat ahi. A sang man hi lai. Huai banah la zil kal ahi naupang te'n ana zong ua thum, naupang thum in ana mu ua, amau leh hi. Hiai a, a muh louh teng uh tua kimu lou kha li ahi a. Mi thum teng hi thum i pe ding a. A khatna Liansang Khuptong. Aman leh ana mu zeih ahi. A banah Lianbiaklal Naulak. A banah Vungthiannem. Amau hi ki-include lou hi lele, ana zong un chu ni leh, huaiziak a amau leh kipia ahi. Kizen sawnsawn maw, a muh kim lou. Banah a poimoh penpen. Hiai treasure hunt a ding a, ana kuhkal penpen. Kuhkal lou tel, a kuhkal luat ziak a, a kipiak sawm khat a om a. Kua di ding gingta ua leh tulaite. Lunthang kha kuhkal lou zezen. Hi lele mu lou. Ong teng a zong hi lele mu lou ahi a. Hi lele lungke tuan lou, tuni taklam tan a leh zong lai ahi a. A pai last pen leh di maw zong a tuni a la leh. Nitak bang leh sawm tantan khong zong hi lele mu tuan lou, mu thei mahmah lou ahi a. Huaiziak a amah kha a kipahpih etsakna hi, hiai a. Amah a di kha special penpen kipe di hi, a kuhkal man ahi amah hi. Banah, group points a last. Hiai a, group a kitaitehna thum a om a. Huai ahi, thum, huai teng chu sik dal kikilh demna toh, tui dip kidemna toh, blind ball put, huai teng ahi a. Huai lak ahi, Benjamin te'n ahi nihvei a champion na la ua, huai zoh Joseph Group te'n khatvei champion la ua hi. Hiai a group points tengteng toh individual group a, a point uh kha kitai chet in chin hi lele. Huai a na lawm pau ziak ahi, hiai a treasure hunt a first toh second a muh ziak ahi, nou kha mark 15 tam zaw. Huaiziak ahi group champion Benjamin te'n ahi uh, chih kon pang ahi. Tuin a group champion Benjamin group, group leader aman, hiai a prize hon la la. Den chia i mipite na ban hawm di. Second kha Joseph Group ahi. Haupan mahmah ngai maw nawn a. Joseph Group leader. Hiai a, den a, mitvakpa kipe khin zou lou pen hi tuni pe khin di ua. A muhte a kipe khin lou, first to second kipe khin tua kha. Serial number 8, 24, 4, 20, 18, 13, 5, 14, 9, 22. Hiai teng kha lawm a pe di hi. A banban a khat khat a pe din, amah kha a parcel a tawi zenzen di. Chih dan e, tam a muh luat man. A parcel pen a koih lau a koih lau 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 mai ma. Serial number 8, pia le. Singpi na om zel di man ahi. Ban ah 24. 24. Van na sia na lawm tem leh na khaisak nang. Ma. Ban ah 4. Na nou sil nang. Ban ah 20. Ha? 20 chi ve. Ban ah 18 pia le na ut lua. Ai le. Na nga di chi chi. 13. 5. 14. Na chiki matang ai. 14 maw tua. 9. 22. Tun huai teng toh. Ana pai le. Atu pa non, atu nuam na zat sa na. Contest i sai theih hiai teng ahi a, hiai contest hong kihel kha tengteng na tung ua kipahthu kon gen ahi, hiai teng ahi di kou a di. Lungkim na uh hia le, tuailaite prize hawm dan? Lungkim taktak uh maw? Heutupa dong khat mang in tam la lou zezen lou hia? Lungkim huai dia. Bible in a ana gen bang dan deuh a kha neite piak behlap di chih kha, hiai in kha hon langchian sak mahmah ahi a, huaiziakin a, a neiloute laksak behlap di chih ahih ziakin a, kei a le kon piak behlap mai dia le mang. Program a ban ah i pai ding a, contest department te'n a fel tak leh kizen tak a, item kidemna i chi hiam leh prize hawmna hon saisakna tung ua hi kipahthu i gen ahi. Tun a, kipahthu genna chairman heutu Zamginmuan Guite amah hun zang dingin i sam ahi. I program bei ding kuan ahi ding a, i kipahthu genna bangzah hiam saulou ken kon nei dia, i Tuailai Day kum 2025 ding hi January kha panin ana kingaihtuah. I bangchi leng hoih diam, bangchin kipai leng hoih diam chihte hi, ngaihtuahna neina hi meeting te bang ana kinei tou zel a. I program gel tung apanin ahi, thugentu di chial tan a leh tuni chiang dong ahi Pathian ompihna i tang a, lohching taka a tawpna tan i tun tak ziakin ahi. Hiai tan honpi Pathian tungah kipahthu i gen a, a min thupina i pia hi. Program hun sungah hun pian zatsak dingin ahi. Heutupa Reverend Thangbiakmuang Guite, lametna lianpi toh a kichial a, aman leng leh hon sakpih a. Tutungin ahi Bible study a kinei nawn a, amah toh Bible study nuam kisa ahi a, huaiziakin ahi i kum thum bang a kizomin, Bible study hih tou a. Tuni chiang dong ahi, hon hihpih dante nuam kisa, manpha kisa ahi a. Aman leng a hun manpha tak i ei Phailian tuailai tamlou chikte a dingin ahi a hon pia a, leh hon sakpih a, tuni a sepsuah zuam tak ziakin ahi amah tungah leng kipahthu i gen ahi. Banah i program i gel lam bang a, a bul a pat tuni chiang dong ah i Pathian ompihna toh i zat theih hi a hon nan neihsak i local chairman leh hi, BYF a dia advisor leh hi. Upa pa Doctor Lalzagou Neihsial tungah leng kipahthu i gen ahi. Banah program hun sungah tan tuamtuam conduct, lapina, ahihkeileh hun patna, recording leh a dangdang, thilpiak lantu chih tia program sung ahi tan tuamtuam i kipia. Huaite hi a sem buching lou chih omlou in ahi, buching leh fel taka i zoh theih ziakin, hiai a tan pia kamte tengteng tungah kipahthu i gen ahi. Banah tuni in ahi, i tuailaite nipi ni refreshment limtak hi, i upa lamte'n TBUC in a hon siksak a, amau tungah leng kipahthu i gen ahi. Tuailaite'n hi, hiai hun hamphatna la in ahi, i kam khat kam nih kon behlap dia, i hun bangtan hiam apan in ahi, la lam ahi, i bangchi dia, kimakaihna hi, i kisawng nawi zek dinmun a om leh hi, i program tuamtuamte ahi hawm taka om ding, ngai ngam lou in ahi, la sinna leh bangbang hiam a hon makaihtu dingin ahi, i heutupa Hauthang a va kichial a, aman leng lem hon sakpih a, i a hun neih ziak hiam, a kilawp luat ziak hilou in ahi, tuailaite dinmun theisiam kawm takin ahi, hon na kithuahpih a, tuni in ahi mipi, saptuam mipi zakin ahi a tungah kipahthu i gen a, maban ah leng hi a poimoh bang a hon thuap tou a kingen ahi. Hiai program ding toh kisai ahi, kitaitehna leh thil tuamtuam ah leh, a dangdang vaisai tuamtuamte ahi, tuailai fel taktakte'n hi, mohpuakna chiat fel leh kizen takin i sem buching chiat a kipahhuai sa. Banah i kithuahkhopna manpha i sa, tua bang zel a i pai tou leh hi, tuailaite hi, i nuam tou zel lai ding ahi. I pankhopnate, i kalsuankhopnate hi, kituak diamdiam a kal i suankhop nak leh, i housimte bang leh, haksa simte bang leh, semkhawm zou zelna di hi, chih hi, i ngaihtuahna mahmah ziakin ahi, i tuailai fel taktakte tungah leng kipahthu kon gen ahi. Bang hiam gen dia kilawm gen kimlou om leh hi, i huaite leng kipahthu hon gen ka hi, chi dia. Tuni in ahi tuanvaina, i chi diam singpi omna program om teng a, leh i tuni a tuailaite kithuahkhopna hun a, i mohpuakna piak a om nget a omte'n hi non sep buching sak ua, noute tungah leng kipahthu kon gen ahi. Hiaite'n ka kipahthu genna kon zou di. I day khakna Upa Doctor Lalzagou Neihsial, Advisor TBYF, sam ahi. Mi vekin i na ding di aw. Tuailai Day kum 2025, EBCC D. Phailian mun a, Nilaini ahihkeileh Seppatni apan a leng activities ana pai tou, tuzan tarik 19 nitak tu dakkal hun tan a Tuailai Day zatna Pa leh Tapa leh Kha Siangthou toh minin ka khak ahi. Thumna i nei di. Toupa hoih aw, koute adingin thilpha thil hoih non bawlsak a, khovel buaina kawmkal lakah khua hun nuamlou a om lai takin leng, tukal sungin khopha non pia a, tuailaite kisakkholhna leh kitaitehna tuamtuam zang khin zouin, Laisiangthou thu sinsakna bang leng, Nilaini nitak apan tu hun tan a Toupa nei tou thei in, a tawp tanpha non zoh, na non pia non zohsak tak manin, Toupa siangthou na min thupi phatin kipahthu kon gen uh ahi. Tua hong tawp chiang un Toupa, dawn ding i buatsaihte a neu a lian in ka tan chiat ua ka hamphatpih theihna ding un hon hihsiangthou sak in, hon umpih in chi'n leng kon ngen uh ahi. Tuin i Pa Pathian hehpihna, Tapa Jesu Khrist itna leh a Kha Siangthou ompihna leh thopna, tuailaite zang a neu a lian tengteng tungah hih kunin om zel ta hen. Amen.